je gorib poribar rok, gorib poribar rok bagwi porinani bagwi government scholarship rio. Tabuk chini ani sorkar, chini sorkar notun system taklaini simi. Delhi thangwi porinani hwnkhe porinani joto flight bara, phainani thangnani bara rinai. Bosoro waisa. Tei bini uja tongwi chanani pura khorcha rinai. Government rinai khorcha. Hwnkhe tabuk jara scholarship maya hwnwi jara cherai rok bibranto wng tongnai rok. Nini bising twi ang sao, kuno wanana kok kwrwi rang sok paikha, jara bank account bai Aadhaar link update tongo. Ek saptani bisingo no joto cherai, everything joto cherai, jara Bangalore porinai, jara Chennai porinai, Delhi porinai, jara Madras o porinai, Kolkata porinai, Guwahati porinai, Tripura porinai, joto, joto kaisa koro yaui, joto student no manthanai, kintu onek cherai rok tabuk bo Aadhaar bai bank account link tabuk bo update khaiya kho. Nini bising twi ang bongno koyo je joto taratari khai mansak Aadhaar bai bank account link khai di. Link khai khe nini account o rang automatically hap thanai. Wngya khai account bai bank jodi no link khaiya hwnkhe kwchai thanai. Hwnkhe norok biman kwlainai. Aboni bagwino joto cherai rok 70% cherai rok agino man thangkha tei 30% cherai rok maya kho. O cherai rok jodi no maya hwnkhe ang bai phai jogajog khai phai di hinwi ang koina muchungo nini bising twi. Belai belai kheno khakchangkha. Tei aroni bisingo to abo wngkha obono kebo kebo chwrai rok. Mane tabuk to baksa baksa boi free mano do, class 9, 10 o sogwi kha hwnkha hwnkhe boi rok paina nang thango market o. Hwnkhe aro bo somosya nang thango. Agi rogo hwnkhe baksa baksa sao je government ni bisingtwi mano. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe besibak no boi rok bo dam wng thangbai kha. Government ni bisingtwi no mano, jara cherai rok. 9, 10. 9, 10, 11, ekdom joto class porjonto no mano. School o tongo mo, system tongo. Mo online o khaina nangnai text boi. Text boi ni joto rang mannai, je khorcha thangmani. Note boi ni rang maya, note boi government rang riya, kintu text boi ni hwnkhe joto cherai rokno wngo tongo, ENO hwnwi tongo. ENO, school o tongo ENO, o ENO bai, school ni principal bai, school ni headmaster bai jogajog khai khaino sai mannai, ENO ni daityo tongo, o ENO ni no bono update khai rwo online o fill up khaima pore no account o rang man tongo. Kuno problem kwrwi. Tabuk ekdom easy, Tiprasa rokni bagwi je khaina nangmani ang khai tongo, Tiprasa dophani bagwi je khaina nangmani khai tongo. Agi Tiprasa cherai rok chanani matro 50 taka tongmani. Tabuk 80 taka khaijakha, 80 takani bariwi 120 taka khaijaknai. Chanani bagwi dino 120 taka khaijaknai. Mangso chanai, dudh chanai, fruit chanai, apple chanai, bibhinno chanani bagwi dino 120 taka. Hwnkhe maso bwswk klaikha, mane maso bwswk klaikha 3000, prai 3600 taka. Khoroksa cherai. Maso. Aboni bagwino Tiprasa cherai rokni bagwi ang je khaina nang khaio tei chini dophani bagwi je je khaina nangmani ang khai tongo. Ano chubadi norok jotono tei Tiprasa dophani kam khaikha kai je kuno samung, je kuno samung khaikha kai borok matro bul tongo. Bul golti wngmani kam khaikha kai. Je borok kam khainai bini golti wngnaino. Jodi no kuno wngkha kai, ano sadi, ang rectify khainai. Abono bwskango. Sir, tei kaisa kok. Abo bo hamjakmani bisingo no swngnai je sara Tripura mukjak bosongni respected eba borom gwnang sir nini mwkhangno nukha hwnkhe Tiprasa dopha hodarok bebak khakchangma mano. Bebakno laibumano sotonwi naharnai khe bo o je niti giti hinwi him tongmani je yaphang eba srisitini bisingo je nini samung tang bwtangno nugwi ma phani soman, takhuk bukhukni soman, aswk khe khatung khaja wnglaikha. Abo haini bisingono nono nugwi nini mwkhangno nugwi bo aswk kheno khakchango. Nini phasingo nini khakchangmao nini mwkhango kebono jolimung nukya kho tini jora. Kebono hingcha khaimani nukya kho, jeto bo interview riphuru rogo samani. Rajniti koidin tongnai, kintu ani sakpang boyos wngrwk wngrwk, salsa chwng o sakmangno kwlangwi thangnai. Laibuma chwngno muitu khainai, siri siti chwngno muitu khainai. O samung tang bwtangno se tangdi, o dopharok hamjakna rwngdi hwnwi khorang rimani. O kokrokno khwnaui chwng Tiprasa hwnjaknairok khao belai kheno khakchangma eba hamjakma ma tongo nini mwkhangno nugwi. Abo hai kheno tini jora jorao nini bisingtwi chwng sina muchungo Tiprasa wngwi boyos to umor to chwngno nasingya. Nwng obo hai kaisa opportunity manwi chwngno chini o dopha, mukchak dopharokno tini nini o rang Joto media rokno puilano tini sarigo norok bai malaiwi je swngmarok belai kok kaham kaham swngkha. Kok khai mohai se chini dopha chwng onek bosor buini sai onek kwlaijak, ukulok kwlaijak. Chwng tabuk jora kemno phano naisingya. Jora phainai thainai. Kintu rajnoitik kok kotor ya. Ang puilano message rinai je chini dophano chwng hamjakma ma tongnai. Hamjakmani bisingtwi jotono sombok. Je borokno hamjaknai, o borokni thani hamjakma mannai. Naslema tongkhai naslema mannai. Abaino chwng, ang jotono sao rajnoitik khai kok kotor ya. Rajnoitik tini tongo khwna kwrwi. Agi CPM bai Congress naisik si malaiya. Bwtharlaio, toktharlaio, nok soklaio, kintu tabuk borok naidi pogwi thangwi. Tabuk rajnoitik ni urde phaiwi borok CPM bai Congress atak wnglaio, tabuk mililai tongo. Abaino sao rajnoitik kotor kok kotor ya, kintu chwng chini dophano chwng hamjakna nangnai. Hamjakma bisingtwi khe se chwng chini development tubui mano, tei chini bororokni bagwi ang prothomno samung. Karon norok saimano, sikka sara kuno dopha agugwi maya. Prothom khe sikka nango. Sikka se chini dophani merudondo. Mane dophani merudondo hwnkhe sikka. Sikka o se chwng jor ma rinai. Aboni bagwino ang norok jotono media rok nukho na. Sikka ni uporo no ang juri tongo. Joto sara Tripura rajyo o ang pura chorki hai khe ang guri tongo. Miya bo na yang Kumarghat o thango, Monsakango thango, mane daily no ang ani bwsarokni bagwi, ani bungorokni, ani dophani bagwi, ani bongsoni bagwi ang guri tongo. Norok jotono saimano tabuk Tribal Welfare Department ni bisingo ashram school tongo, tei Eklavya school tongo, tei pura department je hostel joto se ani department. Aboni bagwino agini je tomung chamung jotono change khaiwi bahai khe ani cherairokno teibo result kaham khaiwi ani bosongno teibo agugri man. Agi ni dino charta Eklavya school tongo. 35 bosor borok charta Eklavya school khailangkha. Chwng phaima pore tabuk total 21 ta wngkha. Norok jotono saimano chini Mongia kami bo chwng kaisa Eklavya school mankha. O school ei mas kaisani bisingono chengjaknai chini Twikormo ADC village o. Hwnkhe sara Tripura rajyo o Khowai o chini Eklavya school tongo Rajnagar Kolabagano. Tei kaisa tongo chini ei Ampura o, Akhrabari o. Mwtwi hai khaiwi chini Khowai o simi se kaitham Eklavya school. Navodaya de tong tongo. Sir, kwcharo tei kisa ma swngphinai. Nono nugwi nini bisingo nwng to tini nini achaima thaino achukjak. Sir no chwng obono swngna muchungo je aswk salmarini simi kwmajak chini dopharokni bisingo nwng hai khoroksa rangchakni mari hima hai o yapri riwi tongo. O jorao chwng swngna muchungo je kebengmung tonglaiyawi o jorao yak bai yak romwi himkha hwnkhe o dophani mari bwskango aguk glak khamung de, haiya diba? Aroni bisingono tini nini achaima thaio lama lam, huk lam, nini poriborton kwbangma khainani twiwi kwbangma twrwk twrwk agugwi tongo. O jaga lukurokno twiwi tamo message rinani muchung sir je nini achaima thairokni o area ni twi le bo hairok? Ang oroni joto lukurok thani ang koinai. Rajnoitik somo rajnoitik khailainai. Rajnoitik no je je jan hamjakno khai tongo. Je nwng bo bujagwi mankhai nwng bo thung, kintu bulai toklai ya. Peaceful khai. Peaceful se jotono kotor. Peaceful je jaga tongo, o jaga development wngo. Peaceful kwrwi hwnkhe development wngya. Ang o ani achaima jaga, bo Mongia kami, Uttor Maharanipur, pura area ani area. Ang to tei koi din bachana, ani boyos prai 60 kasakasi. Borok tabuk 70 75 wngkhe se thwi thango. Kintu ang thwinani swkang ang kaisa yapri kwlangna muchungo ani Tiprasa rokni bagwi. O Tiprasa dophani bagwi. Ang thwimani pore phano ano muitu manaijak. Tiprasa rokni muitu manaijak. O area no ang development khaina muchungo. O area no sikha o development khaina muchungo. School o development khaina muchungo. Mongia kami o agi bwrwi rokni hostel kwrwi. Tabuk 100 ta bwrwi rokni hostel. Tei koyek din ni bisingo 10, 15, 20 din ni bisingo ang school chalu khai rinai. Tei World Bank ni tei 16 koti taka school building kwtal o jaga ai sanction wngkha, tender wngkha, koyek din bisingo no o jaga tongsanai. Norok nugui tongo o jaga building kwtal bo, school kwtal bo wngkha. Hwnkhe cherai rokni hostel, chwla rokni hostel, mobo 100 ta khaikha. Bwskango chini tribal university, sudu Tiprasa rokni bagwi, bukung bara rokni bagwi tribal university khuloknani bagwi ang Delhi o thangwi chini minister Jual Orang ji bai ang malaikha, memorandum submit khaikha. Submit khaimani pore bo ano green signal rikha je tribal university nono rinai hinwi. Bobo ADC area o chwng decision khainai, ADC area ni bisingo chwng tribal university khulokna bagwi. Karon chini bwsarok jokhon 12 pass ni pore, je matro 12 pass khaio wngkha college Teliamura thana nango, Khowai thana nango, Agartala thana nango, sohoro thana nango. Wngkha chini borok rokno bises khaiwi rang puisa obab kwrwi bwsani borok rokno. Wngkha jodi no chwng ADC area o jodi no chwng university khulok mankha khai, college bo pori mannai, BA pori mannai, MA pori mannai. Aboni bagwi no ang demand khaimani je tribal university khulokna nangnai hinwi. Hwnkhe mobo ang munjor mankha, mobo wngnai Tiprasa hamkrai ni je nainai barja manjak Delhi ni montri Jual Orang ji ano signal rikha, ang je chithi rimani ano saka, ano bo sikar khaikha je rinai hinwi. Ano bo kaisa kebengmung wngo, ah jaga kisa swngna muchungkha. Agini slai tabuk to bebakno develop wngjak chini education system bo. Hai phano phiya ba je lekha pora rogo je porilai tongma jaga rogo admission ni khetre ba pore pora rokni chwng.